Тыа сирин нэһилиэнньэлээх пууннарыгар күөх төлөн кэлиитэ сүдү суолталаах сайдыыны түстэһэрэ дьон олоҕор саҥа тыыны, олох хаачыстыбатын үрдэтиигэ туһуланара саарбахтаммат. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар социальнай гаастааһын программа иитинэн кэккэ сылларга үгүс үлэлэр ыытыллаллар. Быйыл 2025 сылга улуус 31 нэһилиэктээҕиттэн 16 нэһилиэккэ күөх төлөн уота умайда. Алтынньы маҥнайгы күнүгэр Кыайыы 80 сылын көрсө сахаттан бастакы Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Федор Кузьмич Попов төрөөбүт дойдутугар Мэҥэ Хаҥалас улууһун Баатара нэһилиэгэр социальнай гаастааһын программа иитинэн күөх төлөн үөрүүлээх быһыыга кэллэ. Олохтоохтору кытары үөрүүлэрин үллэстэ Ил Дархан Айсен Николаев кыттыын ылла. Баатара улуус биир кытыы сытар нэһилиэгэ буолар. Олохтоохтор өр сылларга туруорсубут баҕа санаалара олоххо киирэн үөрүүлэрэ үгүс. Бу улуканнаах киһибит Федор Кузьмич Попов Саха сирин бастакы Советский Союз геройун төрөөбүт дойдута. Ровно алтынньы бастакы күнүгэр кини Днепр өрүһү харбаан туораан, хорсун быһыы-майгы оҥорон Советский Союз герой аатын ылбыта. Бу ровно бу күҥҥэ биһиги манна гаас аҕаламмыт дьон сэргэ үрдээҕин үөрдэ. Уонна гаас кэлээһинэ ханнык баарар нэһилиэккэ улахан олоххо тосту уларыйыы үчүгэй диэки билигин манна 115 ыал газка холбоннулар, котельнай холбонно. Билигин бу нэһилиэк иннигэр тыа хаһаайыстыбатын хайдыытыгар атын хаҥа производствоны оҥороһуҥҥа эмиэ хаҥа хайысхалар баар буолаллар. Ол иһин биһиги республикабыт төһө да ыарахаттар баар буолбуттарын иһин газификацияҕа урукку да сылларга үлэлээбитэ. Билигин даҕаны биһиги президеммит өйөөн хаһааҥҥытаар да күүстээхтик үлэлии сылдьабыт. Соҕотох быйыл 1300 ыал газка холбонно. Онтон уопсайа бу сылларга социальнай газификация программатынан 10 000 ыал бу 25 сыл түмүгүнэн газка холбооннор олохторун тосту олох качествотын үчүгэй көннүлэр диэххэ. Бу сайыҥҥаттан гаас утаҕын Бэдьимэттэн Сыымахха диэри регионнааҕы оператор Сахатранснефтегаз тэрилтэ уопсай 24 кэриҥэ километри сир аннынан тардан аҕалбыттара. Нэһилиэк иһигэр уопсай 13-тэн тахса километр гаас утаҕын тардыы үлэтин ыыттылар. Быйыл Сосгаз программа иһинэн Сымах нэһилиэгэр кэлэн турабыт. Манна газ ситимин тартыбыт быйыл хайын. Ол курдук бу Бэчимэттэн межпоселковый газопровод сөрбө сылы 4 километр тардылынна бу хайын. Уонна нэһилиэк иһинээҕи газопровод тартылар 13-тэн таха километр. Ол курдук бүгүн биһи 115 манна ыалы кытта социальнай газификация договордаахпыт. Олор до граниземельного участка газопроводтара барта таҕыста. Күн бүгүн аҕыһынча ыал бэлэмиттэн сүрбэ түөрт ыал уже холбонно. Сыымах олохтоохторо күөх төлөн кэлиитин сүдү суолталаах түгэнинэн бэлиэтииллэр. Аны сыл эргиччи сылааска олорорго баҕа санаалара үгүс. Уһуннук кэтэспит газпыт дьэ бүгүн тиийэн кэллэ. Биһи бу газпыты кэтэспиппит олох туох да олох ыраатта. Онон оттон биһиги бу Ил Дархаммытыгар бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ бэлэхтээбитигэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Оттон биһиги бу уһуннук 37 сыл манна мин Баатараҕа олорбутум. Ол тухары оһохпутун оһоҕунан оттон олорбуппут. Бүгүн бу бэҕэһээ биһиэхэ күөх уоппут дьиэбит иһигэр умайда. Бу биһигиттэн олох хаамыытынан бу холобура ити аан бастаан бу биһиэхэ Павловскайынан хаптаҕайынан газ туораата диэн үөрүү көтүөбэ буолбут. Ол, ол туораабытыгар дьон дьэ хаптаҕайга киирэн гааһы туһанан үөрүү көтүө буолаттар. Онтон дьэ биһи манна туруорсаммыт дьэ газ наада диэммит. Туруорсан туруорсан дьэ ол туруорсуу үөрүүбүт дьэ бу бүгүн буоларыттан сүрдээн үөрэбит. Онон бу биһиги биһиги биһи туруорсубутун ылынаннар төһө да уһун уһун срокта буоллар бу ылынаннар биһиэхэ бу бүгүн өрүүлээх да гаас киирэн аһаллыытыгар мустан олорбут сүрдээх үчүгэй улахан улуу бырааһынньык сүрдээх элбэх биригээдэ кэлэн алдьархай үгүм бириэмэ кэлэн үллээтилэр уолаттар уолаттар олох үрдээх үчүгэйдик үллээтилэр Маннаттан туох да бу дэриэбинэ отчо сир аннан ыытын хаһыы диэн туох да буора хаан олоччу чөй баты бартын туох баарга барты эппиэттэргэ оҥороннор газ киирэн та биһиэхэ газ киирдэ ыалга киирэ өссө да киирэ туруоҕа онон бу биһиги махталлаахпыт бу подрядчик уолаттарга үрдээх бэрэдэктээхтик үрдээх таһарыылаахтык үллээтилэр онон бу уолаттар өссө да туруу үлэһиттэр буолан үлэлии турдуннар онно кинилэр баар буоланнар бу түргэнник үлүгэрдик бу өссө кыстыкпыт эбит сэрдэгэлээр гынна хаар түһэн иннэ куттуу сырытта онон бу бүгүн дьэ бүтэн аһыллыытыгар сирдээн үөрэбит онон бу биһи баҕарабыт бу өссө даҕаны хайда үүнэ туруохайын диэн бу нэһилиэгэ эспэккэ нэһилиэк өссө үүнэ туруон баҕарабыт биһи биһи бэйи сүөһүлээхпит. Сүөһүнэ эспэппит, доруобуйа баарын тоҕору көрө олоробут. Онон бу газ кэлэн биһи үлэбитин өссө чэпчэтиэ, үрдээн чэпчэтиэ диэммит баҕарабыт. Оттон төһөлөөх отун маһы кэрдэн, тиэйэн таһан, тымныыга үлэлээн аҕай кэллэхпит дии. Ол да буоллар саха оттон бу бу ньук тымныыга бурдук бэйэтин тыыннах олорон туһугар үлэлээх хамсаан кэллээ. Ону дьэ чэпчэтэр үлэ бу газ кэлбитэ үрдээн биэхэ үөрүүлээх. Үчүгэйин. Баатара нэһилиэгин түөрт оҕолоох ыала Николай Сардана Тарасовтар саҥа дьиэлэрин үс сыллааҕыта туттан киирбиттэр. Сылын ахсын ыал аҕа баһылыга кыстык маһын мастыырга сыратын сылбатын уурара. Онтон быйылгы кыстыкка нус-хас олоруохпут диэн үөрүүтэ үгүс. Холоро бу күөх төлөн киирбитэ биһиэхэ буолла бастан туран тыыны маһы кэрдэ барбаппыт буолла дии. Бу холобура мантан ыраах баа кэрдэ биһиги 8-9 километрдээһиргэ. Онно холобура ороскуота тугу наһаа буолааччы. Уонна холобура сылга 30 кубу кэрдэн аҕалар этим дьиэбэриттэн. Это ол тиийэ тиийбэт диye курдук. Оннук сыл аайы маһанан оттулар үлэлээх эти тугу айын барыта кэрдээһинэ, уматааһына, дэлээнэ туттарааһына мас хайдааһына кыстааһына ийэ курдук. Онтон билин гааска холобура туоҕа кунуопка баттаатыҥ араттан кыраан арыйдыннары умайан киирэн баран үчүгэй гаас киирбитэ наһаа үөрүүлээх уопсайынан махтанабыт эрэ. Онтон алтынньы 9 күнүгэр сахаттан бастакы академик Владимир Петрович Ларионов төрөөбүт дойдутугар Лоомтукаҕа күөх төлөн уота кэллэ. Бэлэй тэрээһин 14 Петербургтааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы пуорумуттан быһа бииргэ холбонон 25 регион, ол иһигэр Лоомтука олохтоохторо кыттан Газпром салалтатын бэрэссэдээтэлэ Алексей Миллер күөх төлөн уотун үөрүүлээх быһыыга уматта. Приступайте, коллеги! Социальнай гаастааһын программа иитинэн Лоомтукаҕа күөх төлөн кэлиитин бу курдук олохтоохтор үөрэ, долгуйа бэлиэтээтилэр. Тыа сиригэр дьон олорор условиятын тупсарыыга, нэһилиэктэргэ күөх төлөн уотун киллэриигэ салҕыы бу тэтими ыһыктыбакка былааннаах үлэ салҕанар. Бастакы Тыыллыма нэһилиэгэр Владимир Петрович Ларионов дойдутугар, сахалартан бастакы академик дойдутугар газ кэлбитин улахан биһиги дойдубут таһымыгар бу Санкт-Петербургтааҕы газ форумуттан быһа эфиринэн холбонон билэтээтибит. Үрдээх улахан үчүгэй тэрээһин уонна дьон-сэргэ олоҕун таһымар дүүрүгэр бу улахан хардыы буолар диэммин сыаналыыбыт. Биһиги Ил Дархаммытыгар, правительствобытыгар, улуус олохтоохторун ааттарыттан улахан махталбын тиэрдиэм этэ. Салгыы биһиги нэһилиэктэрбитин газ тааһыҥҥа былаан ылынан турабыт уонна бу өрөспүүбүлүкэбит салалтатын кытта бу былааммыт быһыытынан салгыы үлэбитин-хамнаспытын ыытыахпыт диэммин улахан эрэллээхпин. Регионнааҕы оператор Сахатранснефтегаз тэрилтэ былырыыҥҥаттан газ утаҕын Майаттан Лоомтукаҕа диэри аҕалан үлэни быйыл түмүктээтэ. Бу сылы баттаһа уопсай 29 ыалга итии киириэҕэ, салгыы социальнай эбийиэктэри итиэннэ эбии дьиэлэри холбооһуҥҥа үлэ барыаҕа. Национальная компания Сахатранснефтегаз былырыыҥҥаттан үлэ ыытан газ киллэрдибит Лоомтукаҕа. Бу уопсай проект Владимир Владимирович Путин кытыгынча хүбэ биир сыллаахха социальная газификация диэн урааҕынан уйдаран үлэ бара турар. Ол курдук былырыын межпоселковай газопровода тардыллыбыта 15 километр. Быйыл буоллаҕына бу нэһилиэк иһинээҕи газ ситимнэрин тардан бүтэрдибит. Тэһыла 8 километры. Күн бүгүн үрбэ 9 сылга уже газ тайага таххан турар. Уонна 10 сыл уже холбонно. Тон бу манан ломтука газификацията бүппэт, алгы халҕанан бара турар. Ол курдук өссө хаалбыт ыаллар холбонуохтарын наада, котельнайдар холбонуохтарын наада. Биһиэхэ бүгүн үөрүүлээх күн буолла. Күөх от киирбит күнүн бырааһынньыктыы сылдьабыт нэһилиэкпитигэр. Дьон бары үөрүү-көтүү бөҕөлөр. Күөх от сайдыы уонна сылаас буоллаҕа дии. Түргэнник дьиэ итийэр, хаһан баҕарар араараҕын, хаһан баҕар холбуугун. Ас да быһара түргэнэ. Онон дьиэбит бысып сылаас, дэлби үөрэбит-көтөбүт. Уонна лампакабытын өссө сайда турдун. Егоровтар дьиэ кэргэн дьиэлэригэр балаҕан ыйыгар күөх төлөн уота умайан үөрүүлэрэ үгүс. Киинтэн ититии систиэмэтигэр иккис сылын холбонон олорбуттар, ол иннинэ хара тыаны кэрдэн кыстык маһы булунарга күһэллэллэрэ. Бу дьиэ тутуллуута 10 сыл буолла. Сразу оннук туохха. Таһдьа этиннэ туох парка тилни сразу тугунан оҥорбутум. Таһдьаттан оттуллар гына дьиэҕэ туох киирбэт курдук. Эрдэттэн уже толкуйдуур этим. Центральное отопление дуу, газ дуу кэлиэ дуу диэмин. Эрдэттэн билэмнэммиппит. Плиткам газ, аны благоустройствобытын то тупсаран киирэн барабыт. Барытатон хайдыы туоҕунан бар болохпут уонна. Нелик дьоно ырбаайа мас кэттилэр. Беслиэнэй оҕуспу бии туохха киирдибит. Центральное отопление ол нөрүү маһынан оттолорбут. Туохха улууска билигин нааҕарбынан аҕыйах нэһилиэк хаалы буола маһынан оттор тарбахха баттанар. Билигин уже нэһилиэк дьоно мас-мастанан үксүлэреттэн тутуу ырамаһыгар көһөллөрө буолла дьианыбын. Онно мин күндүк албаанньыкка гаражка эрэ. Онон нэһилиэнньэ аһынньалаҥ буолуо этэ дьианыбын. Сотору 80 сааспын туоларым олох чугаһаата. Бэйэм даҕаны оттон бачча ааспар дылы олорбут дьигинэн дьоллоох эмээххин буолабын. Дьиһананабын. Оттон газ кэлиитэ бу бөһүөлэккэ чахчы даҕаны дьиҥнээх үөрүүлээх түгэн. Бу газ кэлэрин Майаҕа кэлбитэ ыраатта. 20 30 хас сыл буолбута эбитэ буолла, сүүрбэттэн тахха сыл буолбута чуолкай. Ол тухары оттон нэһилиэк дьоно кырдьык даҕаны гааһы үрдэҕин өр да өр кэтэстибит буоллаҕа дии. Кэпсэтии нэһилиэк өттүттэн, дьон-сэргэ өттүттэн мунньах хас мунньах буолла даҕаны бастакыннан мин иһиттээхпинэ наар сылытыы боппуруоһа буолар. Онон буоллаҕына оттон бары даҕаны өр да өр кыдьык кэтэстибит. Бу гаас кэлбитэ сүрдээх үчүгэй оҕолорум дьиэлэрэ сылааһа үчүгэйэ бэт уонна оттон биллэн турар бу мантан инньэ бөһүөлэк дьоно бука бары даҕаны сылаас дьиэҕэ олорорбут буоллар маннык гаастаах дьиэҕэ олорорбут буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Тыа сиригэр күөх төлөн уота кэлиитэ дьон олоҕор саҥа кэми аҕалар улуу түгэн, үлэ-хамнас да тэтимэ түргээтиир. Быйыл Мэҥэ Хаҥалас улууһун икки нэһилиэгэр мас кэрдэн, мүччүргэннээхтик ититэр кэмнэр түмүктэннэхтэрэ. Салгыы бу курдук тэтимнээхтик улууска күөх төлөн утаҕын тардыыга былааннаах үлэ барар.